Kulkas mini lagi naik. Apakah jadi barang wajib anak kos? Penjualan kulkas mini lagi kenceng, malah tumbuh lebih cepat dibanding kulkas satu pintu. Puncaknya di bulan Maret, kebetulan pas sama momen Ramadan. Wajar sih, kebutuhan makanan dan minuman lagi meningkat. Channel favoritnya Shopee dengan market share 62%, jauh ninggalin Tokopedia dan Akulaku. Menariknya, TikTok Shop dipakai buat nyasar konsumen yang cari produk compact. Harganya yang paling banyak diburu di kisaran 1-1,5 juta. Harga ekonomis tapi fungsional jelas jadi pilihan. Untuk brand Changhong dan GA ada di posisi teratas berkat harga bersahabat dan digital presence yang kuat. Kalau data kulkas satu pintu gimana? Langsung DM tim Market Hack.